Hello ayŏng adơi, hrơi anai jing hrơi phuă kơ gơyut kâo, laih anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Laih anŭn lĕ, pô khăp ñu, khăp anŭn lĕ anŭn jing pô khăp kâo. Ñu klĕ tŭ pô khăp kâo lăt mơñah đơi anŭn, tơl ñu ang đơi anŭn. Anh đơi ñu mơ̆ ti anŭn hia, ñu rơkuih kĭng. Ơ adơi, kuah klao ih anŭn đóng phim thơ anŭn ih so gơi ngă klă ƀĕ hă, ƀô̆ kơ klă ƀô̆ ih, ƀô̆ ak kơ gơ̆t. Ƀing ta ngă amĭ ama thâo khăp thâo pap kơ ană bă kơ ƀing ta hŏ. Huĭ ƀing ñu ngă djơ̆ ƀơi gih găl tơ ta tăm taih ƀing kơ ñu ôh hŏ. Ta ƀu lŏ pơkŏn anŭn. Ană đam mơ̆ tăm brơi ñu jak ra đi ngui ƀơi sang kâo anai anŭn. Năm mơ̆t tăm brơi 12 mông anŭn, grăm grăm, grăm grăm kâo pĕt, kâo pĕt ôh. Ñah đơi ană kâo anai, kâo pĕt săl đơi. Ih khăp ñu ƀu dưi ôh la gra, ih klĕ sang ih wa, ană drăp mơ̆ anai mah đai ƀâo tŭ, ƀâo ih, yom. Lĕ klĕ nŭ kâo tăm brơi. Hă? Ƀing mơ̆ lĕ klĕ nŭ kâo. Biă đơi tơñ ƀô̆. Biă đơi. Ƀing mơ̆ lĕ klĕ nŭ kâo tăm brơi. Ê, nao, ih lĕ lŏm brơi lĕ. Nao biă yơh. Ih lĕ kơ ñu. Kâo klĕ lah. Blan sa gơ̆ sa mơ̆n gơ̆ anai ƀô̆. Gơ̆ng hiăp anai anŭn ƀu thâo hluh lĕ, gih pơtô gơ̆ anŭn. Ai ong anai ngă kơ anŭn hă? Jô ong đi senda ong nao pă anai, hă? Nao pă. Yang lĕ ƀu brơi ñu ngui ôh, ƀing coronavirus lu đen, yang cách ly lu ong ñu ngui pă ong hă? Tat ong nao, đe sa ong nao. Ƀơi, sui kơ tŏ sang ƀu lui djơ̆ ia anai, pô anai djă brơi kâo đah hmang mă ngă kâo lui lĕ ia ƀơh. Lui năng, năng, ia, ia lah, ñu ƀah đa lu, ih. Hơjăk kơ ia anai. Ia rô nao ih, ang ih, ang kơ tơl. Ak yơh, păt ta mơ̆ anai, ak čăk kơ lung anai anai, păt anai sô anai, ak, ak lah, mơ̆ ta mơ̆, ak. Ê, bui. Ê, đi wă, đi năng. Ong anai đih kơ tơ khul tŭl ong anai kơ anŭn, hă? Lah kơ, hă? Lah jê ong anai, hă? Pă sapet, sapet meh ong anai, tơl lăng kơ. Đi wă, tơña. Mă bruă anai mơguah anai ong meh kơ anŭn, tơl lŭk ong anai. Ră anai hmâo mơnuih lu sat păt ƀô̆ ih, ƀô̆ ih ƀing manh hĭ ñañ ƀô̆ ih sat păt đen. Kâo lĕ kâo sat păt, ang sat păt hloh ră kâo mơnăng ƀô̆ ih anŭn tai anŭn, tơklôl hơgah anŭn anŭn. Hiam hơjăk đa ƀô̆ ong anŭn. Tơklôl ră kuih kĭng lĕ.